Hola, hoy nuevamente vamos a descubrir cómo se produce el sonido. Hola, soy la tía María y hoy vamos a trabajar la articulación del sonido P o la letra P, ¿sí? Este es un sonido bilabial porque las únicas estructuras de nuestra cavidad oral que se mueven para producirlo son nuestros labios. Sí, para producir este sonido tenemos que juntar nuestros labios generando tensión y luego abrirlos para que el flujo de aire escape simulando una explosión. ¿Sí? ¿Están listos para hacerlo conmigo? Muy bien, entonces ahora a producir el sonido. Como pueden ver, juntamos los labios, detenemos el escape de aire o el flujo de aire y luego al abrirlos liberamos ese flujo como una explosión. Ahora, si ustedes quieren sentir el flujo de aire, pueden colocar su mano frente a la boca y sentir este aire que sale. Muy bien, espero lo puedan realizar. Ahora con vocales. Pa, pa, pe, pe, pi, pi, po, po, pu, pu. Hasta pronto. Tus labios, haz una explosión y el sonido P hará su aparición. ¡Qué gran diversión! Es la sensación de hacer con los labios una explosión. ¡Qué divertida es la sensación! Junta tus labios y haz una explosión. Haz una explosión y si lo hacemos juntos sonará mejor. Pi, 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 pi. Pila, pito, piso, pino. Po, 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 po. Pollo, poco, pollo, polo. ¡Qué divertida es la sensación! Junta tus labios y haz una explosión. Juntemos los labios y habrá una explosión. Cantemos todos juntos esta canción.